Azul fell-awen, mazal-aɣ nettkemmil, nettruḥu si tmurt ɣer tayeḍ, seg wudem ɣer wayeḍ, ama si tmurt n Yiqbayliyen, si Tmazɣa, seg umaḍal s umata. I wakken ad d-nawi udmawen i iḥemmlen Yidir, win i t-ittɛuzzun, wigad i t-imlalen, wigad ibɣan ad d-inin kra fell-as, tikkelt-a, tikkelt nniḍen, ad nruḥ ɣer Bgayet. Bgayet, dinna, yella yiwen n ṣṣut ḥlawen, iḥemmlen taẓuri, iḥemmlen aẓawan, iḥemmel, akken i iḥemmel annect-agi i t-nḥemmel ula d nekni, wagi d Yasin Zwawi, azul fell-ak a Yasin. Azul a Racid, azul kra ɣ-d-ittwalan lawan-a, u tanemmirt i leɛraḍa-inek. S lferḥ d ameqqran ad iliɣ yid-wen. Ula nekni s lferḥ ameqqran i k-id-nqubel akka tura, i wakken ad d-smektiɣ kan wigad i d-ittwalin TQ5, Yasin Zwawi yesɛa aṭas n wudmawen, ladɣa udmawen i s yettwassen aṭas, d yiwen unaẓur yettḥemmilen, akka i d-nniɣ, ccna akkin n ṣṣenf aɣerfan neɣ imu neqqar cceɛbi. Yezga yettarra tijmilin inaẓuren imeqqranen-nneɣ, ad d-adreɣ kan kra deg-sen, Ǧamal Ɛellam, Sliman Ɛazem, Ḥaǧ Mḥemmed Lɛenqa, Lḥesnawi, Deḥman Lḥerraci ar taggara. Tura atan daɣen yerra-yas tajmilt i Yidir. Tura wi yufan ad d-tiniḍ acu d aḥulfu-inek mi tesliḍ akka s Yidir yemmut. Tazwara, a Racid, ad d-iniɣ azul i yiɣriben, widak i ibeɛden fell-aneɣ, mkul tamurt, mkul, yeɛni, tiɣmert, anda llan Leqbayel, anda ma llan, ad s-iniɣ azul fell-asen. Ẓriɣ ad k-d-iniɣ, Yidir, teɣli tigejdit n lfen, ma ad neddem l'art, yeɛni lfen n teqbaylit s umata. Ɣas iruḥ, mi netta ad yeqqim i lebda. Yidir ad yidir, c'est tout à fait normal, parce que yeǧǧa-d ayen ur nettmettat ara. Lfen-is zeddi, yeǧǧa-d zdaxel, yeɛni, tiktiwin, les messages, i wakken, balak ad neddem aṭas n leḥwayeǧ ara neddem sɣur-sent, parce que ad d-ilḥeq yiwen lweqt, ɛelmeɣ belli yezmer lḥal ils vont l'étudier deg l'université, parce que deg l'université qqaren fell-asen, yeɛni, ayen i d-nnan akkin, parce que llant leḥwayeǧ lqay, fehmeḍ? Yessakay-d, ihedder ɣef teqbaylit, ihedder, yeɛni, ɣef tmaziɣt, tsemma ulac d acu yeǧǧa ur yecni ara. Yidir d azamul. D azamul, yeɛni, yessaweḍ taɣect n teqbaylit mkul tiɣmert. Twalaḍ taɣect-nni a baba inuba tettwaɛawed acḥal n lluɣat. Tsemma ayen i d-neḥka fell-as drus. Xaṭer ukan ad neqqim ad neḥku f Yidir, ɛla kulli ḥal, llan imusnawen, widak yeqqimen did-s, widak. Tanemmirt a Yasin, akka, yenna-d acu uḥulfu-ines Yasin ɣef Yidir. Tura aseqsi i d-itteddun, Yasin, d akken win yufan ad d-teḥkuḍ d acu d tanagit-inek, ma la temlaleḍ akka anaẓur ameqqran Yidir, anda, melmi, ar taggara. Voilà, Yidir, tazwara, asmi d-yusa tikkelt tamenzut, yusa-d ɣer Ukfadu. Umbeɛd ruḥeɣ bac ad t-mlileɣ dinna, ur yektib ara lmektub. Juste la circulation bac nelḥeq, juste leḥqeɣ ɣer dinna, nnan-ak iruḥ. Donc ur yektib ara nemlal. Ah, maɛlic. Mbeɛd après, en 2018, yusa-d ɣer Uweqqas. Xedmen-as dinna un hommage akkenni, yusa-d, donc s lferḥ d ameqqran, nniɣ-as ad ruḥeɣ ad t-id-waliɣ, quand même, d afennan-nneɣ, nniɣ-as au moins ad ẓreɣ, parce que d ayen i nettmenni, netta yettɛic di lɣerba, nekkini nettɛic dayen, ur nesɛi ara, yeɛni, akka l'occasion ad nemlaqa did-s. Donc ruḥeɣ ɣer Uweqqas, nniɣ-as, yeɛni, ad t-ẓreɣ, au moins ad xedmeɣ did-s akka la photo, tteswira, tsemma ad mlaleɣ did-s. Mi newweḍ ɣer dinna, teẓriḍ a Racid, ad k-d-iniɣ, c'est très, kif qqaren, l'organisation, tsemma ccɣel yeḥṛes cwiya lḥal bac ad temlaleḍ did-s. Donc, parce que d ṣṣeḥ, lɣaci n lkel bɣan ad ẓren, c'est normal, c'est tout à fait normal. Usan-d ikkel, wa yebɣa ad iṣwer did-s, wa yebɣa ad iẓer. Donc, c'est très difficile cwiya. Beɛd nekki cwiya, cwiya, kecmeɣ, puisque xedmen achapiteau akkenni, kecmeɣ bac ad ṣewreɣ did-s, ruḥeɣ-d akka, rrif, rrif akka-yi. Weṣṣaɣ yiwen, nniɣ-as, yeɛni, ka portable, ṣewwer-iyi-d, voilà. Mi d-ɛeddaɣ s deffir, juste, nniɣ-as a Dda Yidir, bɣiɣ ad ṣewreɣ did-k, yeṭṭal-d akka-yi la photo, yecmumeḥ s taḍsa, yenna-yi-d, Yasin Zwawi, ẓriɣ ad k-d-iniɣ, a Dda Racid, mi d-yenna akka-yi, ccɣel-nni, finalement, yessen-iyi, ur nwiɣ ara. Yenna-yi-d Yasin Zwawi, amek tettiliḍ, ça va? Donc, ad k-d-iniɣ, le moment-nni, shiɣ akk belli ruḥ ad ṣewreɣ, tma qqimeɣ, Yidir, finalement, yessen isem-iw, yenna-yi-d, donc, après, les organisateurs ssawlen-d akka-yi, ǧǧemt ad respirer, ǧǧemt cwiya, neffeɣ-d. Donc, j'ai pas fait de photo. Ffɣeɣ-d ɣer berra, après, mi d-ffɣeɣ akkenni, yiwet lǧiha, ferḥeɣ. Xaṭer mi d-ibder akken yisem-iw kan, yiwet lǧiha nniḍen, ccɣel ur ṣewreɣ ara, j'ai pas fait de photo akka-yi waḥed Yidir. Mi nekki, yella yiwen iṣewwer-iyi-d après bac yefka-yi-tt-id. Après, tma mi ɛeddaw ussan, i xay-d-fkiɣ, mi le moment-nni ur ɛlimeɣ ara. Donc, qqimeɣ am akkenni, ferḥeɣ, ḥezneɣ. Tma deg tama ferḥeɣ, xaṭer mi d-iṭal, yebɣa am akken yebɣa ad yi-d-yini kra. Mbeɛd lweqt ur ɣ-yeǧǧi ara. Un bon moment, yusa-d yiwen ɣer ɣur-i, yenna-yi-d, ma yella nekcem, ruḥ ad tṣewreḍ waḥed Yidir. Yenna-yi-d, nekki sɛiɣ le badge, donc c'est un organisateur, manṭu artiste. Wayen mi qqaren Ḥasan Terki. Nniɣ-as, wellah, ça fait plaisir, ma nekk la bɣiɣ ad ṣewreɣ did-s. Nniɣ-as, parce que zgelli ur ɣ-ǧǧan ara, nekki c'est pas quelqu'un, yeɛni, ruḥ ad kecmeɣ akka-yi, non? Yenna-yi-d, yya-d. Mi nekcem ɣer daxel, ṣewreɣ Ḥasan Terki, ṣewreɣ. Alors, ɛawdeɣ qqleɣ ɣur-s, nniɣ-as, a Dda Yidir, zgelli ur ṣewreɣ ara, nniɣ-as, est-ce que je peux faire une photo? Teẓriḍ d acu, ẓret, yeɛni, la modestie n ufennan. Yenna-yak, ala, yenna-yak, nekk ara d-iṣewren did-k, yenna-yak, Yasin, tufa tɛemt, nniɣ-as, yenna-yak, txeddmeḍ ayen zeddigen, yenna-yak, ttwalaɣ-k di Berber TV, yenna-yak, txedmeḍ cinq clips, Sliman Ɛazem-nni, d lukan mazal-it, yenna-yak, il va te féliciter. Nniɣ-as, twalaḍ? Bien sûr, walaɣ. Twalaḍ. Yenna-yak, yeɛni, d ayen zeddigen. Tu vois, tma Yidir yettabaɛ akka les jeunes talents, yettencourage. Wa yettma, yeɛni, teẓriḍ, yeɛni, neqqim neḥka akkenni, neqqim, umbeɛd sɛiɣ le temps, qqimeɣ di Sazuḥ. Yenna-yak, xeddem ayen zeddigen, yenna-yak, ttwalaɣ-k, de temps en temps, yenna-yak, même ttekcameɣ ɣer l'internet, xeddmeɣ Yasin Zwawi, yenna-yak, ttwalaɣ ayen txeddmeḍ. Ça m'a fait plaisir, ça m'a vraiment touché. Ama ak-d-ini yiwen akka am Yidir lehḍra am tayi, iba teqqim-iyi deg uqerruy-iw ass-nni, am wakken ass-nni d-uleɣ s lferḥa, xaṭer iwacu? Ur nwiɣ ara, nekki nwiɣ kan ad ruḥeɣ ad xedmeɣ di la photo, ad d-welliɣ, c'est un souvenir, et puis c'est tout. Finalement, truḥ ɣer yiwen ufennan am wayi, va t'encourager, ziɣen issal i lfen, ɣas alukan d imecṭaḥ akken i nebda akka. Finalement, ziɣen-nni, mačči i d-nniɣ, Yidir d lebḥer. La modestie-ines, il est très modeste. U d lɛebd i yellan, mi ara teqqimeḍ did-s, ur tregguḍ ara tiɣimit. Wellah armi qqimeɣ did-s am wakken kra n 20 dqayeq, am wakken ɣur-i qqimeɣ d sswayeɛ. Ça m'a fait plaisir, voilà, tirḥem Rebbi, ncallah, teǧɛel Rebbi tirḥem. S tidet, a Yasin, ad d-rnuɣ deg wawal-ik, d waki d Yidir. Yidir iḥemmel, sa passion d taqbaylit à tous les niveaux. Ça veut dire, acu meɛna-ines? Yezga yettabaɛ yakk ayen icudden ar teqbaylit. Xaṭer mi d-yusa daki, ɛucreɣ-t, qeṣṣreɣ yid-s, il est au courant de tout. Yerna iceffu mliḥ ɣef wigad ixeddmen leḥwayeǧ i yelhan. Yettabaɛ mliḥ, ama s l'internet, ama s télévision. Isem-iw Yasin Zwawi, voilà. Voilà. Exact. Waki d Yidir. Ma yerra-k uqerruy-ik, sik armi telhiḍ, iḥemmel, c'est un détecteur de talent, c'est un détecteur, yessen acu yelhan, yessen acu i d-yettawi umdan i teqbaylit, waki greɣ tamawt. A Yasin, a Yasin, tura, TQ5 tesɛedda-d yiwet tezlit akken anda k-tessariḍ keččini tajmilt akked yiwet tlemẓit, d tin ad d-nesɛeddi di taggara n tadwilt-agi i d-yesqublen yid-k. Tura wi yufan ad tɛiwdeḍ kan akka s ugiṭar, akka tura tewwiḍ agiṭar, xaṭer telha taɣect-nni mliḥ, mliḥ. Ad tɛiwdeḍ akka weḥd-k, un solo kan. Ma ulac aɣilif. Un solo, d'accord, di lxaṭer-nwen. Atan ɣur-k. Allen-iw gar yitran ttnadint igenwan, wissen anda ay telliḍ. Tiziri yeḍwan, tesser di iẓekwan, wissen ma ɣ-d-tettwaliḍ. Negra-d d imeɣban, mi ɣ-ikellex zzman, ggujlen wussan, yenɣa-ten usemmiḍ. Anwi d as-yennan lefraq yessaḍan, la yettru umkan-nni ideg tettɣimiḍ. Ay d-yekkren, ay d-yeǧǧan, wissen anwi itri deg nettili, wissen anwi itri deg nettili. Nessawel i yal amkan, ur neẓri anida i tensi. Alan ya lalan ya lalan. Alan ya lalan ya lalan. Fell-as yeɛfu yerḥem, u ad irḥem Rebbi akk ifennanen d wid i ɣ-d-yeǧǧan, yeɛni igerrujen n lfenn s umata. Akka, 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 a gma Yasin, ad ttruḥun yiwen yiwen, am ayen akka ar deffir, ruḥ Ǧamal Ɛellam, tura d netta, snat n tgejda n tezlit tatrart, la chanson, aṭas i ɣ-d-ǧǧan di, ad steɛfun, ad sgunfun di talwit. Exactement. Yerna ay d-iniɣ yiwet lḥaǧa kan, Dda Racid, ẓrid, xedmeɣ une petite analyse weḥd-i kan, c'est, i s-qqaren d ṛṛay-iw, tura nekkini, f lmut-ayi n Yidir. Wa. Cuf, yeɛni, la coïncidence, yeɛni, n lmut-is, netta yecna a baba inuba. Ma twalaḍ taɣect-ayi, nekker-d akk s-yes, yezzuzen-aɣ temẓi-nneɣ. Akka. A baba inuba, ugadeɣ lweḥc lɣaba. Finalement, yeɛni, asmi i yemmut, tsemma teɣli-d la coïncidence n corona-yini, même lɣaci ur temlalen ara. Tsemma am akkenni, j'ai marié, ẓriɣ, yeɛni, am akkenni, lweḥc lɣaba, ẓriɣ d corona. Tfehmeḍ? Covid-19 ayi. Voilà. Donc, cuf, tara, akken, yeɛni, tikti-inu twalaɣ, akka kan qqimeɣ d iman-iw, neɣ cuf, yeɛni, amek iruḥ, ur neḥḍir ara, yeɛni, tmeṭṭut-is, ufan Rebbi ad d-yas ɣer dayi, ɣer taddart anda i ilul, ad t-ẓren akka, yeɛni, nettmenni, ncallah, ad t-id-awin, tsemma ad s-xemmen, yeɛni, ad s-fken azal-is, lḥeqq i d-ifka, xaṭer ayen i s-nerra drus. Voilà. Tanemmirt a Yasin, d ṣṣeḥ, tgiḍ le parallèle gar lweḥc n lɣaba akked lweḥc akin n corona, ǧǧan ur twala ara, diri teswiɛt akin deg yemmut, meɛna nekkini umneɣ s yiwet lḥaǧa, umneɣ s yiwet lḥaǧa a Yasin, ma yekfu lcorona-yaki, ad d-yili wenḍal-ines s wudem, amek ad, azamulan neɣ de façon symbolique, di yal tama deg umaḍal, mačči ḥaca tamurt n Leqbayel, même di Paris, di Montréal, ad s-nerr tajmilt meqqren, ad t-nenṭel akken nniḍen. Isem-is ad yeqqim i lebda. Exactement, exactement. Tura, exactement, Racid, akka ya. A Yasin, tura, ad nesɛeddi lklip-nni d-nesɛedda yakan, s-yis ad nekfu, voilà, tadiwennit-agi yid-k. Ad s-iniɣ tanemmirt i teqcict-nni Berber, yeɛni ufiɣ-tt di l'internet, xedmeɣ, ddmeɣ-d la vidéo-ines, ɣennaɣ suf n taɣect-is. C'est pas facile, hein, c'est mačči d lḥaǧa n studio, non, mačči kan, yeɛni, ad nbin, c'est deux portables, micro, xedmeɣ, ɣennaɣ fell-as. Parce que s ṛṛuḥ, tellement teɛǧeb-iyi taɣect-nni, teɛǧeb-iyi taɣect n teqcict-ayni. Donc, voilà, ataya, ncallah, d tin ad iɛeǧben. Fahim, fkiɣ-as yiwen deg Fransa, ixdem-iyi-d les photos akkaya, iɛlem petit montage, voilà. Tanemmirt a Yasin, ya ad tt-id-nwali, kenwi d kennemti d-iqqimen yid-neɣ. Tanemmirt a Racid, tanemmirt tameqqrant, kečč daɣen lxedma, leqdic i txeddmeḍ, ad k-d-iniɣ tanemmirt, tanemmirt tameqqrant, ayen i txeddmeḍ. Tanemmirt. D ayen yelhan s waṭas, aql-aɣ ntabaɛ tidwilin-inek, tettawiḍ-d lɛibad, yeɛni, yellan, Allah ibarek. Iniɣ kan afud igerrzen f ayen txeddmeḍ. Tanemmirt a Yasin. U nettmenni-as i TQ5, yeɛni, ad rnu ad teǧǧuǧǧeg, TQ5 ad teǧǧuǧǧeg ɣer zdat, xaṭer i wacu, nuḥwaǧ, txuṣ, taqbaylit tfud, ilaq ad ilint bezzaf les chaînes n teqbaylit i dderya n dderya-nneɣ i wakken ad nessiweḍ, yeɛni, S tidet a Yasin. Lmessage-nneɣ akken iwata lḥal. S tidet a Yasin, kenwi, kennemti d-iqqimen yid-neɣ, ayaw tura nruḥ ad nesmeḥses i lklip-agi, akka i yexdem Yidir, d yid ṣṣut n tlemẓit-nni, s taɣect n Yidir. Ihi, akka i d-nusa taggara n tedwilt-nneɣ. Allen-iw gar yitran ttnadint igenwan, wissen anda i telliḍ. Tiziri yeḍwan tessared iẓekwan, wissen ma ɣ-d-tettwaliḍ. Neggra-d d imeɣban mi ɣ-ikellex zzman, ggujlen wussan, yenɣa-ten usemmiḍ. Anwa i d as-yennan lefraq yessaḍan, la yettru umkan-nni i deg tettɣimiḍ. Anda i k-rran, anda i k-ǧǧan, wissen anwi itri deg i tettiliḍ, wissen anwi itri deg i tettiliḍ. Nessawel i yal amkan, ur neẓra anida i tensiḍ. Alali, alalali, alalan. Alali, alalali, alalan. Tawrirt n Mimun, dinna fell-ak run, dinna i tettnerni. Sennig lkanun, lefnar yettargun, di tmenḍer tesni. Ayen i ɣ-d-ḥekkun imɣaren ssefrun, d agni yettwattun, dinna i ten-turiḍ, ad fell-ak cfun, ulamek ara k-ttun, ulamek ara k-mḥun, ɣas ulac-ik telliḍ. Anda i k-rran, anda i k-ǧǧan, wissen anwi itri deg i tettiliḍ, wissen anwi itri deg i tettiliḍ. Nessawel i yal amkan, ur neẓra anida i tensiḍ. Alali, alalali, alalan. Alali, alalali, alalan.